Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku programu Szlagiery i Wice. Będziemy się dzisiaj dobrze bawić z naszymi gośćmi. A kto będzie u nas gościł? Zaraz się przekonacie, bo my już na dzień dobry puszczamy ich teledysk. Kiedy przed paru laty popłynął pierwszy dźwięk, nikt z nas nie marzył przecież, że to rozwinie się w piękną przygodę, radość wspólnie spędzanych dni. To nasze wielkie szczęście, podzielić się chcemy nim. My na biesiada prosimy Was dziś, będzie śpiewanie, rozprawianie też. Serdecznie dziś witamy tu, Śląsko Biesiada, zaczynamy już. Po to tworzymy muzyka i tekst, by Śląsko muza swój styl mogła mieć. I choć Deutschlagry piękne są, my swoje gromy wam. Polska wzdłuż i w poprzek, z muzyką zwiedzamy, nawet do Ameryki czasem polecimy. To najpiękniejsze w życiu, szczęśliwy każdy dzień. Jeszcze lepiej wtedy, kiedy szczęściem dzielisz się. My na biesiada prosimy Was dziś, będzie śpiewanie, rozprawianie też. Serdecznie dziś witamy tu, Śląsko Biesiada, zaczynamy już. Po to tworzymy muzyka i tekst, by Śląsko muza swój styl mogła mieć. I choć Deutschlagry piękne są, my swoje gromy wam. My na biesiada prosimy Was dziś, będzie śpiewanie, rozprawianie też. Serdecznie dziś witamy tu, Śląsko Biesiada, zaczynamy już. Po to tworzymy muzyka i tekst, by Śląsko muza swój styl mogła mieć. I choć Deutschlagry piękne są, my swoje gromy wam. Teraz już widzicie naszych gości, obejrzeliśmy też ich pierwszy teledysk, a są z nami dzisiaj, jak widzicie, Agnieszka i Ryszard, choć chciałoby się tak powiedzieć Richard, nie? Po naszemu, bo wyście tak... by było. Jest z Przyszowic, w Przyszowicach rodzonych, Paniówka Myszką, to jest takie pogranicze. Kiedyś jak próbował startować na Ślązaka Roku i mi zarzucili, że za dużo germanizmów używał. No ale z tamtych rejonów pochodzę, przygranicznych. No. Tak to tam u Was Taki nasz jest. śląski jest, nie? I właśnie, jaki jest ten Wasz Śląsk? Bo Wy już fest dość dawno grocie, nie? Wiele to już jest lot. We wrześniu minęło 15 lat. No to już 15 lat minęło, jak my się zaszli w to bawić. No
idziemy do przodu. Zaś niedługo mamy nową płytę w planie wydano. No, dużo się zmieniło, bo nowa wokalistka, to już wokalistką z Agnieszką mamy płyta taką na te 15-lecie, 20 utworów, tych najpopularniejszych z poprzednich płyt. A ta, którą szykujemy, to już będzie 8 w ogóle w karierze Kamraty. No, czyli się trochę dzieje. Z Agnieszką będziemy zaraz godać, ale jeszcze chwila chcę z Tobą pogodać, no bo Ty jest od samego początku. Powiedz, jak to w zespole Kamraty się wszystko zaczęło, jak to było te 15 lat temu? Znaczy zaczęło się z tego, że doszło do wniosku, że jednak mi czegoś brakuje. Ja wcześniej zakładał i współgrał z zespołem BAR, tam jest Bronek, Andrzej Rysiek, Ja. ta nazwa z tego się wzięła. No potem my się trochę rozeszli i także został i w sumie no, kurczę, kontakty są, ochota jest, a czemu nie spróbować jeszcze raz? No i znowu, Karlusa najpierw jak namówił o pokaz z mojej miejscowości, Leona Majowskiego, bardzo dobry klawiszowiec, no teraz już u Pana Boga od paru lat, no tak się, a potem jeszcze doszło 3 dęciaków, którzy kiedyś grali w kapeli Śląskie Bajery w Ornitowicach, no przeszli do nas na tej zasadzie, że tam teraz bardziej grają. Kapela istnieje jak najbardziej, no a my zaczęli właśnie w takim składzie, najpierw nas było 5, potem jeszcze no, tak 6 osób, tak się to łamało. Jeden wokalista, spróbowaliśmy, drugi, no szukało się tego, no a w końcu wylądowaliśmy na wokalistce. Czyli w końcu żeście znodli ten swój najlepszy sposób na to, żeby zaistnieć, no i istniejecie, robicie nowe teledyski, ale my jeszcze się obejrzymy ten teledysk, który powstał już pora lat temu i jest właśnie z początków zespołu Kamraty. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć, gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i z żoneczką, miękkim łóżeczku, wino piać co noc, sopik śni. Mijają lata, czas szybko gną, już korsek życia za sobą masz. Dzieci porosły, tyś przybrał też, a co do żonki to już nie domy, bo ty to najlepiej wiesz. A co do żonki to już nie domy, bo ty to najlepiej wiesz. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć, gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłop już po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i z żoneczką w miękkim łóżeczku, wino piać co noc, sopik śni. Czasem we krzyżu się szczyknie dym, a zgaga poli bezporadni. Ryma kucanie, normalna rzecz. Ty się nie przejmuj tym i po swojemu żyj, boś jeszcze młody jest. Ty się nie przejmuj tym i po swojemu żyj, boś jeszcze młody jest.
40, a chce mu się jeszcze pełną parą żyć. Gorzołeczka pić, cygarety ćmić. Chłopik po 40, a chce mu się jeszcze kochać, marzyć, śnić. No i żoneczką w miękkim łóżeczku wynopiać co noc soki śni. Chłop już po 40 to był ten teledysk sprzed kilku lat. No a teraz nowe są wasze teledyski, nowa wokalistka Agnieszka, która trafiła do zespołu Kamraty. No właśnie, jakżeś trafiła do zespołu? No to można powiedzieć, że to była ręka Boża. No spotkała ręka Boża, że tak powiem. Przez przypadek właściwie. Ja napisałam właściwie pozdrowienia, to było na stronie kamrackiej, bo tam jest taka opcja, że można wpisać pozdrowienia i na końcu dopisałam, że jeżeli byście szukali wokalistki, to jestem chętna. No i co? I oni odpisali, że I w ten szukają? sam dzień Rysiek się odezwał, napisał, że czy jestem zainteresowana, a ja odpisała jak najbardziej, jestem zainteresowana i nasze kontakty to, żeśmy się spotkali na pierwszej próbie, żeby mnie posłuchać, jak brzmię, no i udało się, że zostałam w tym zespole. Okazało się, że wszystko fajnie, okazało się, że będziecie grać, no i od czego żeście zaczęli? Od nagrania czegoś na płyta, czy od razu jakiś teledysk? Nie. Na początku to było opanowanie programu, który już był grany przez Kamraty jeszcze z panią Tereską. Wybraliśmy te najlepsze kawałki, w którym właściwie moje brzmienie było możliwe, bo pani Tereska miała bardzo niski głos, ja mam dosyć wysoki, więc wybraliśmy te kawałki, które pasowały. No i już były jakieś tam koncerty. Potem był pierwszy teledysk dla samotnych rodziców, który będzie na nowej płycie i potem już się działo dalej, były kolejne. Teraz już są 4 nowe teledyski, więc będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć. Czyli teledysk dla samotnych rodziców. My do tego teledysku za chwileczkę będziemy wracać, ale nim będziemy wracać do teledysku dla samotnych rodziców, to tak mi się zdaje, że teraz będą pasował teledysk taki o radości, bo widzę, że to rychtyk było fajne, jakbyście się spotkali, no to se puszczymy teledysk, który godo właśnie o tej radości, a śpiewał oczywiście zespół Kamraty. Zanim urodzą się, pod sercem czujesz ten miłości dar. Kiedy usłyszysz głos, w kolorach tęczy widzisz całki świat. Noce z brakiem snu, już sama nie wiesz skąd tej siły moż. Życia Boży dar, to dla rodziców najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców, no i dziadków pogrzebi. Kochane dzieci, niech zdrowie, pogoda sprzyja wam. I nim obejrzysz się, już pierwsze kroki stawio bajkę twój. Cięgiem rozgląda się, czy mama z tatą Kaś po blisku są. A do dziadków wnuk to też cudowny życia z życia dar. Niech rozkwitą dom i rośnie tym nasz najcenniejszy skarb. Największa radość to uśmiech dzieci, niech im w dziecięcych latach czas wolno leci, a słonko z góry swym światłem rozświetla każdą chwilę dnia. Największa radość to uśmiech dzieci, cieszy rodziców,
największą radość, no w tym teledysku dzieci nie brakuje, dość widać, że tych dzieci jest. Mieliśmy gadać Teroski o teledysku dla samotnych rodziców. No widzę, że tak lubicie krążyć w temacie dzieci, rodzice, samotni rodzice, rodzina, Tak, chłop po 40, rodzina to bardzo. też było nawiązanie. To Nie? też, tak, chcemy się jeszcze. Ja. Największa radość, to jeszcze wspomnę, bo tak statystycznie to kamraty są pozytywnie, jeżeli chodzi o całokształt, bo tak, na pięciu członków zespołu mamy 11 dzieci i 3 wnucząt już. No to idzie powiedzieć, Dobry wynik, nie? dobry wynik, czyli wyście są zespołem Prorodzinny. prorodzinnym i plasującym się na pewno w pierwszej dziesiątce, jeśli chodzi o ilość dzieci i wnuków na jednego członka zespołu. Tak jest. A, Na pewno. a tyś już też jest dziadkiem, czy jeszcze nie? Właśnie dziadki. Jo i Marek, no bo my ta średnio by zawyżymy z Markiem, nie? No my już z Markiem, ten dziadek ma podwójnie, ma 2 wnuczki, a ja mam wnuka. I właśnie teraz właśnie w tych teledyskach najwięcej te dzieci grają, dzieci są fajne do oglądania, te buzie radosne, wesołe, w tych następnych też można będzie zobaczyć. Także fajnie się z dziećmi gra i dzieci się podobają. I to jest do Was ta największa radość. Największą, bezwzględnie. No to mi Teroski powiedz, od tej największej radości przechodzimy do teledysku dla samotnych rodziców. Skąd pomysł na taki właśnie teledysk? Prenumeruję gościa niedzielnego. Notabene ksiądz naszej mojej parafii Spaniowiek jest redaktorem naczelnym. I w jednym z tych gości właśnie był taki smutny reportaż o Polszczyźnie, o tym, że tam te pielęgniarki krążą z tymi rodzicami, bo wszyscy młodzi wyjechali. Ja. No i powiem Ci szczerze, tak jak to z serca napisał, taki kawałek, melodia była stosowna, bo my zawsze robimy tak, że najpierw dostawą melodia, a potem do tego pisze tekst. Melodia też coś Rozumiem. narzuca, nie? A że ten temat mi w głowie chodził, stworzyła się taka piosenka i powiem, że Agnieszka może potwierdzić, że na pierwszych koncertach to no, ludzie wychodzili z sali z łzami w oczach, no bo ona jest przejmująca, prawda? Potem jakby się przyzwyczaili do tego, to już ten moment minął, ale te pierwsze koncerty dawały do myślenia, że jednak dobrze trafiony taki temat trudny, ale prawdziwy. No to chociaż Teroski nie zbliża się ani Dzień Matki, ani Dzień Ojca, bo mamy jesień, ale obejrzymy się ten teledysk zespołu Kamraty. Mijają tygodnie, czasem lata. Wyjechali w daleki, obcy świat. Kiedy wieczór nadchodzi, to tęsknota przychodzi i pragnienie wycofnąć czas. Do niedawna ten dom był pełen ludzi, dzieci, wnuki, tak wiele działo się. Ale życie niestety czasem sprawia, że dzieci wyjeżdżają, tam łatwiej jest żyć. Dla samotnych
obejrzeliśmy ten piękny teledysk, gadaliśmy właśnie o tym, że no, ludzie na niego reagują bardzo żywiołowo, że się wzruszają. No i teraz moje pytanie, jak tak jeździcie po Śląsku, to wiadomo, że ta muzyka się podoba, a kaj żeście byli poza Śląskiem, najdalej w jakimś ciekawym miejscu? No najdalej to jak pamięcią sięgam, ja już z kamratami, jak grom, to byliśmy wszyscy razem w Budapeszcie. No to jest ciekawe w Budapeszcie. Coście tam robili? Graliśmy tam dla Polonii węgierskiej, to był festiwal taki zespołów i ludowych. Nas zaprosili na taki właśnie bardziej rozrywkowy moment tego festiwalu i zagraliśmy już tam w takim składzie właśnie nowym. Podobało się. Ja przy okazji miałam okazję Węgry zwiedzić. Ale pewnie z dogadaniem się mieli, żeście troszkę problemów. No czemu? Tam dużo Polaków jest, tam głównie jak to Polki wychodzą za Węgrów. To tak? wiem, że Polki wychodzą za Węgrów. Odwrotnie, nie no, Tak. widocznie Polki czy Ślązoczki się tam na Tak. Węgrzech podobają. Można było porozmawiać po polsku, nie brakowało mi tego języka. No to dobrze. Powiedz mi, co Ciebie się tam w Budapeszcie najbardziej podobało? Budapeszt to było piękne miasto. Zamek, wzgórze Galeta, to my tam w ogóle przyjechaliśmy wieczorem, więc nocne zwiedzanie my się zrobili. Wcześniej też jak było jeszcze zimą kiedyś w Budapeszcie, ale tym razem to było wyjątkowo urodziwe, to było latem. Fajne widoki, sama zabudowa, Dunaj. To coś pięknego. Warto zwiedzać. No, Agnieszka wspomniała o Budapeszcie, z kamratami to nawet w Chicago wylądował dwukrotnie. Też bardzo ciekawa przygoda. Nigdy by sobie nie sądził, że aż tak daleko by się udało gdzieś pojechać. No, To już jest Rychtyk daleko. to też była Polonia. To też Polonia, tylko tam i tak jak się pytał Agnieszki, na Węgrzech my dodali z tymi Węgierkami, czyli z tymi Polkami, co wyszły za Węgrą, Ja. to nie było problemu. A w Chicago to w ogóle, że jadąc tam, pierwszy raz lecieli przez Heathrow, tak, my tam wygadać się, człowiek nie umie, ręce pracują, no ale nic, to będziemy na miejscu, podciąga się w tym angielskim, coś z powrotem mieliśmy taki obciach. I tam nikt po angielsku nie powiedział. Tam wszystko po polsku, no, dla mnie to było szokujące. To jest taka enklawa, że oni się nie przejmują tym. No, niektórzy tam są kilkanaście lat i mają ciężko cokolwiek po angielsku powiedzieć, czy po amerykańsku. Także ludzie żyją w swoim kręgu, swoich i się nie przejmują. No i bardzo dobrze, my też się nie przejmujemy, eno zaglądamy na piękne śląskie teledyski. No to gromy. Jak co roku się zjedzie rodzina, z utęsknieniem już czekasz na ten dzień. I nieważne, że czas tak szybko mija, ważne, że wszyscy znowu razem są.
uśmiecha się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Jednemu chłopu wydarzyła się szpetna choroba, taka typowo męsko. Wysiadła mu wątroba. Dostał się borok do lazaretu, dzień, drugi, trzeci, żadnych odwiedzin. Żaden do niego nie przyłazi. Ordynator już chodził posmorszczany. W końcu po tygodniu nie wytrzymał. Go do panie Francik, jak to z wami jest? Co wy nie macie żadnej familii, żadnego kumoterstwa? Z wami nie ma za dobrze, muszę z kimś pogadać. A Francik wejrzał na doktora, do panie doktor, ja mam familię, ja mam, jakbyście to pięknie po śląsku powiedzieli, kumoterstwo. I no u mnie to jest pierzyńsko potytrane. Jak pan doktor ma chwila, niech się siednie i porozprawią, nie? No doktor z samej ciekawości siednął przy łóżku chorego, a Francik prawi mu tak, go do panie doktor, bo u mnie to jest tak. Ja się dość nisko rożynił, bez tuż wzionek się wdowa, kero już po pierwszym chłopie miała 20 lat staro cera. Ta cera, ta grywczula, tak szwirtała mojego pora lot temu wdowiałego ojca, że za rok był ślub. Jak się ten mój ojciec, to moją niewłosną cerą ożenił, to jak nic został moim wzięciem, a moja niewłosna cera została moją niewłosną matką. Teroski, mnie z moją urodził się synek. Toż mój ojciec mógł mu go dać przez szwagier, aby musiał go dać można i ujku, bo to w końcu był brat od mojej niewłosnej matki. Nie dość to, moja niewłosna matka, kierując moją niewłosną cerą, jakoś tydzień temu nazad urodziła synka. A ja za jednym razem przyjął do brata i do wnuka, co wam jeszcze powiem. Ja sam, nie dość, że chłopem od mojej Maryjki, to z kuli tego, że i synem od jej zięcia, to i od niej wnuk. Co z tego wynika? Moja Maryjka, jako matka mojej niewłosnej matki, jest moją starką. Panie doktor, a wiecie, chobot starki to jest staroszek i w tym miejscu mi to moje potytrane kumoterstwo pasowało. Pobrałek się flaszka, siadał przed żadłem i żaden w chałupie nie mógł nic powiedzieć. W końcu piłek ze swoim własnym staroszkiem. Jest tak. No wiecie, panie doktor, jak to go dają? Każdy kij mu dwa końce. No i teraz ten drugi koniec u mnie wygląda tak, że nie mam ani odwiedzin, ani wątroby. Chodził po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeruda tam bo tyż. W Paniówkach, Knorowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno działków jest. Serce już go boli w kawalerskiej doli, bo jak zdecydować się, kaj się nie obróci, kaj okiem nie rzuci, piękna dziołcha widzi tyż. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i gryfniejsze, Karnus i do nich ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Osiemnastolatki, nawet od nich matki, festy też maszkytne są. Wszystkie są szykowne, piękne i nadobne, jak to zdecydować się? Bo rok nasz kochany, niezdecydowany, burszczyków zdeptał 6. Przyczep się na koło, będzie pedałowo, większą prędkość musi mieć.
bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i drewniejsze. Karus i donik ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Chodzią po Gliwicach, szukał w Katowicach, z Obrzeruda tam Wołtysz. W Paniówkach, Knurowie, nawet we Chudowie, wszędzie pełno dziołków jest. Szukał i wybierą, oczami pożyrą i lornetka kupią się. Ale czas nie stoi i dziś nasz Antoni starym kawalerem jest. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i drewniejsze. Karus i donik ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Bo śląskie frelki, no i szwarniejsze, bo śląskie frelki, no i drewniejsze. Karus i donik ciągną dziś, tak jak do miodu miś. Jak już gadamy o takich specyficznych teledyskach, o specyficznym czasie, to nadchodzi Barburka i mi się zaraz kojarzy ten teledysk Barburka z Kamratami. No to jest tak zwany remake. Po prostu dograliśmy nową wersję do tego, co już było, do tej naszej orkiestry Dynty ze Szczygłowic, do tej orkiestra Szczygłowisko tam nam przygrywał, a po prostu Agnieszka dograła swoje sceny i jest to zrobione od nowa. No Barburka, piękny czas, się cieszę. To jest taka nasza druga działalność kamracka, bo co kamraty to jest 3 dziewczyny, 2 facetów, a przychodzą Barburki, to się tak przepotwarzamy i zostało prawie 8 chłopów, nie? Czyli 3 dęciaków, Józa prezesa, 2 kontrapunktów, kata mamy z sobą, jeszcze chłopa, co obsługuje rzutnik, bo też to robimy na tej zasadzie, że ludzie nie muszą patrzeć w filmiki, mają wszystko na ściance. No i tak się bawimy co roku od paru dobrych lat. Na karczmach z górnikami. Mamy takie miejsca i też zwiedzamy. W tym roku gramy w Istebnej, gdzieś za Kielcami. Są takie miejsca nietypowe. No i sprawdza się to. Chłopy się lubią bawić. Jak już tam 2 piwka wypiją, to potem jest wesoło, że To teroski my was sprawdzimy, a dokładnie sprawdzą nasi widzowie, bo będziemy sprawdzać, jak ten teledysk wypadnie na ekranie. No to zaglądamy. Nim słonko zaświeci, on już na nogach jest. Zalewa kawa, no i goli się. Pucuje szczewiki, szpadawy glance.
świąteczny i pierwsi goście już są. Tak jak co roku z kamratem przy boku górnik odprawia święto swe. W gąsce wędrują, szlagry podśpiewują, piweczko piją też. Barburka wielkie święto jest, orkiestry z rana trąbią fest. Bo to Barburka, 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 4 grudnia to piękny dzień. Barburka wielkie święto jest, wśród podziękować trzeba jej, a potem bawić się, bawić się, bawić. Górnicze święto, wolny dzień. Barburka wielkie święto jest, orkiestry z rana trąbią fest. Bo to Barburka, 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 4 grudnia to piękny dzień. Barburka wielkie święto jest, wśród podziękować trzeba jej, a potem bawić się, bawić się, bawić. Górnicze święto, wolny dzień. Sala bankietowa, ciężkie drzwi. A propos bankietu, tu ma być impreza od Antka. A Antek od rana łeb mocołki gorki, bo kądź mu się stracił gebis ze szolki. Jasne pieruny lecą z każdej strony, a Antek jak ruła ze żeleźnioka, już cołki czerwonej. No i przód przekopał nachtiszel, zanim się z łóżka wygracał, wewnątrzył stróżaki, pierziny wymacał. Czasem i tydzień gebisu we gębie nie nosił, ale jutro mu Abrahama i kupa gości zaprosił. Psie tak, Achim ze Grejtą i synkiem Hanyskiem, kiedy bez dzionek cały durch umylopyskiem. Ciotka z ujkiem też przyjdą i pewnie przysmyczą, Gabusia ze Francikiem, kiedy już od 14 lat zolecą. Mieczek, Emil i Ewald, ekipa od Szkata. Ja i jeszcze Ziga. Cienki szkaciarz, ale kędz ochrannego kamrata. Richard z Trautą, Holdek i Ria, Wiluś i Krista, Hannes z Agnesą i ich Karlusy, którzy na eks łykają całkozista. Ja jeszcze Eugen, Zefrik, Francik, nowy freund od Omy, kurczę, my ich wszystkich pousadzamy. Ja, na koniec jeszcze przypamięta się Schwiegermutter, choć się zdjęciem nie wunią, ale kaj by tam odpuściła taki toni futer. Jak pięknie będzie, szumnie, wesoło, byleby ino ten swój gebis znolos. Tuż do szukania Antek się zbierał po wszystkich izbach, komorach, tyro, luftuje szranki, byfy przeglądał, wszystkie szuflotki pod trit zaglądał. Już wysypano ze biksy kawa, waszkorb ze praniem, ślubno zastawa, wszystkie ancugi już wymacane, lacze, szczewiki poprzewrycane. I po klęczącku, i po leżącku, w sieni, na górze i we piwnicy, wszystko to jednak po daremnicy. Od baby Batki, lajbiki bierę, ptokowi patrzy do futer myle. Już u chomika przejrzał treciny, już chce sikierą rąbać deliny, cołki spocone, wszystko zmazane, już nawet brele mu zaparowane. Na szczęście na to w los szwagier Zefel. Gdy Antek czy ciebie pizło na dekel, jak twoja staro ujrzy ten umbał i rozkopane pepegi, to z ciebie zostanie ino masny flek i hołzentregi. Godo nie mi zraził nie rucha kandego, a jutro impreza ma być na całego. Zejcnij się Antek, bo już jak zelter wystraszony go Zefel. Joci gebiś załatwia, no trochę te klamory poukładamy. Mój kamrat ma gebisów pełne szuflody, kiedyś ci spasuje. No to zehen, ale u protetyka to drogo kosztuje. Tej się nie staraj o koszta. Bel na stole będzie halba stoła, bo my nie idziemy do żadnego protetyka, chłopie, ino do kopidoła. Gebisy gebisami, teledyski teledyskami. Podobało mi się to o tym gebisie, wiesz, no ale pomału nasz program już dobiegł końca, ale liczę na to, że się jeszcze z wami spotkamy. Przyjedziecie jeszcze. Bardzo Z przyjemnością, chętnie. zawsze. To się fest radujemy. Był z nami zespół Kamraty. Powiedzieli, że jeszcze przyjadą, przyjmiemy ich za słowo.
Rostomili, my się już pomału żegnamy. Będziemy się oczywiście widzieć w naszym następnym odcinku za tydzień zaś. Trzymajcie się, do zobaczenia.